Karbi Anglong ben di mahasao long ria phan ahemprek kang thim mate autonomous state prab jin pen nang pinang chipura aphong New Delhi Rongsopi along kachesong padosi ahemprek kehang damasai denglo lason tak taxi non malom Karbi Anglong Lapen North Kachar Hill State Demand Committee mate thi hekpen kanchaskom Karbi Students Association Karbi Sowarlo som lapen Dimasa Students Union atum chingrum si kaddo kabe bang pharo hinira thomkebra isiar mu chingrum si Delhi Rongsopi jantar mantara long kachesong padodam labang so dharna ke padopona dimalong Karbi Anglong MP Horan Singh Bechatong donsi alang liningkan ke thoma bangke COVID-19 avura joini thangnat ke klem pona sai long ledaklo asino ningkan hiniang bong an pena bangke ahemprek ke pachun ponjia phan bor ipon pupusi maya long lamthe ningjepon labangso dharna ke dopona long India Prime Minister lapen Home Minister adoma phan ke panong pon pin pura lo setami sarkar sai khiari ding pajiodonlo Maya long kanchas koma mai phu ajit timong kongchun bang sing timong kese asongja atum pendang lo penang an ke thei ke ding atum chetong do News report Karbi Anglong live